Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me sisuliselt jätkame AutoCAD Civil 3D tarkvara tutvustust. Loodetavasti õnnestus sul Civil 3D alla laadida ja ka installeerida oma arvutisse. Kui mitte, siis palun tutvu installeerimise juhendiga. Olles tarkvara installeerinud, siis ilmselt leiad sa ka desktopi pealt AutoCAD Civil 3D ikooni. Minul hetkel on see siin paremal pool sinist värvi ja teen sellel topeltklõpsu, et käivitada AutoCAD Civil 3D tarkvara. Kui sa käivitasid AutoCAD Civil 3D tarkvara esmakordselt, siis sa võib-olla koged midagi sarnast, mida võiks võrrelda lennuki kokpiti istumisega. Sul on meeletu nuppude, palettide, paanide valik ja sa ei oska kuskilt alustada. Kuid teiselt poolt, nagu iga uue tarkvaragagi, õppimine on järkjärguline. Sestab esmakordselt tarkvara käivitades, me peaksime tutvuma kõige üldisemate tarkvara omadustega. Loomulikult meie õpime siin tarkvara käsitlema ning mitte lennuki juhtimist. Sestab, kui midagi siin ebaõnnestub, näiteks keerad sa mõne näidisfaili vussi, siis pole hullu. Sa saad uuesti selle faili luua või kui juhtub näiteks tarkvaraga midagi ja saad tarkvara uuesti käivitada. Sestab, võrdlus võib-olla lennuki juhtimise või autojuhtimisegi on siinkohal kohatu. Civil 3D tarkvara on kohmakas tarkvara, sestab neid kasutajaliides elemente on tõsiselt palju, millega me järkjärgult kokku puutume. Aga kõigepealt me vaatame kõige üldisemaid, nii nagu AutoCAD põhistes tarkvarades ikka, kui me soovime näiteks faile avada, uusi faile luua, siis me kasutame ülal vasakus nurgas olevat Application menüü nuppu. Klik sellel ja ma näen siin põhi käskusid, mis puudutavad failidega seotud tegevusi. Lisaks sellele, kuna me kasutame siin Autodeski tarkvara ja juhul kui sul on olemas kokkupuude näiteks tavalise AutoCADiga või mõne muu AutoCADil baseeruva tarkvaraga või üldisemas mõttes Autodeski tarkvaraga, siis me näeme, et meie põhitöövahendid on leitavad nii-öelda riba kasutajaliideselt. Selleks ribaks me nimetame töövahendite paletti, mis on omakorda jagatud erinevatele paanidele. Nendel paanidel on nimetused ja need nimetused on antud selle järgi, mis tegevust me parasjagu soovime läbi viima hakata. Kui valida üks paan, siis paan on omakorda jagatud tahvliteks ja ka tahvlitel on nimetused. Ja igal tahvlil on omakorda töövahendid. Need töövahendid omakorda võivad jaguneda alamtöövahenditeks. Ja sellisel juhul me näeme sellist väikest allapoole suunatud kolmnurka, millel klikkides me saamegi valida alamtöövahendeid. Civili üheks oluliseks paletiks on ka Toolspace, mis on mul lahti siin vasakus servas. Siit ma pääsen ligi oma projekti andmestikule ja seadistustele, parameetritele. Ja nagu hiljem me ka näeme, siis need on siin jagatud hierarhiliselt, et oleks lihtsam kõike hallata. Kesksel kohal on mõistagi joonise ala, mis minul hetkel siin on halli värvi. Kui ma peaksin soovima seda aga muuta, siis ma võin teha parema klõpsu, võtan Options ja seejärel Display paan ning Colors. Ja nüüd juba Uniform Background, 2D Model Space ja valin siit värvitooni valge, Apply. Sulgen dialoogi, okei. Okay. Loomulikult on mul AutoCADi põhises tarkvaras olemas ka käsurida, millel nimeks Command Line. Ja siia on mul võimalik siis trükkida kas siis AutoCADi või Civil 3D käskusid. Kui ma peaksin aga soovima saada infot enda disaini kohta, siis üheks oluliseks töövahendiks on Analyze paani peal ja seejärel Inquiry tahvel Inquiry Tool, klik selle peal, avab jällegi mulle oma ette paletti, kus ma saan muuhulgas valida siis, mis laadi infot ma soovin saada. Vaikimisi peaks mul olema näha ka nupupaan, mis kannab nimetust Transparent Commands. Siit nupupaanilt leian ma eri töövahendid, mis hõlbustavad mul disaini läbi viia, nii nagu ehitusinsener või mõõdistaja on üldjuhul harjunud seda tegema. Juhul kui ma seda nupupaani siin ei näe, siis ma saan selle avada View, Toolbars, Civil ja Transparent Commands. Ja muidugi mõista on mul siin lahti ka Properties aken, mis on jällegi AutoCADi omadus või võimalus, kus muuhulgas on mul täiendavaid võimalusi AutoCAD Civil tarkvaras mingeid parameetrid või omadusi redigeerida muuta. Nii palju lühidalt nendest kõige olulisematest kasutajaliides elementidest AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Järgnevalt me vaatame seda kõike lähemalt ja ka praktiseerime.